Амодельер Русудан Кобиакова лыбрендқәа рӡыргара аҳәаақәа ирҭагӡаны сынтәа ҩышықәсоуп афонд «Ашана» ахаҭарнакцәа агәыҳалалратә аукцион еиҿыркаауеижьҭеи. Амодельер лзыҳәангьы краҵанакуеит згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыцхраара. Убри азоуп арҭ аусмҩаԥгатәқәа ҩба зеицугьы. Еицырдыруа ауаа рҟынтәи афонд ахь аҭиразы иқәыргылан алотқәа быжьба. Урҭ рахь иаҵанакуан аҭыхымҭа «Монах», Англиа ахсаалақәа, ашәҟәы «Старый Сухум». Еизаз рҟынтәи аӡәаӡәала алотқәа рыхәқәа харгалон, анаҩс иаазхәазгьы ҟалеит. Зегь реиҳа ахә дуны иҭиин Фазиль Искандер аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы икыз алаба, 54 000 мааҭ ҳәа. Еизаҳго аԥара зегьы ихыԥхьаӡалахоит Аслана Џьынџьал-ԥҳа лыхәышәтәразы. Русудан Кобиакова лара лхаҭа иҳадылгалеит абри аҩыза аидеиа, ҳара ҳацԥыҳәаны ҳадгылеит, избанзар ари даара ус бзиоуп, избанзар ахәыҷ чымазацәа рыцхраара игәыҳалалу ус бзиоуп, уи аҩыза аидеиа аныҟала ҳара ҳадгылеит. Аусмҩаԥгатә аҩбатәи ахәҭахьы ииасаанӡа амодельер Русудан Кобиакова иаҳзеиҭалҳәеит ацәыргақәҵа аиҿкаара ахшыҩҵак шылызцәырҵыз. Еиуеиԥшым атәылақәа аԥсшьара ҳәа данырҭаауаз, хаҭала Сахаратәи асакараҿы лыԥсы анылшьоз, лыбла иабаз даршанхеит. Уи аҭыԥ аҿы изызҳауаз ашәҭқәа оумакала дхырхит. Урҭ рыԥшшәқәа рыхәмарра данахәаԥш, илызцәырнагеит аидеиа ҿыц, лаԥхьаҟа иӡырылгараны иҟоу, илӡахуа амаҭәақәа ашәҭқәа рсахьа рнызарц. Урҭ еидызкыло аизга аиқәыршәара фымз раҟара лцәагеит, аха аамҭа кьаҿк иалагӡаны илыллыршеит урҭ рӡыргара. Уимоу, ахьӡ ҷыдагьы азылыԥшаауеит асакара ашәҭ ҳәа. Русудан Кобиакова лыбренд маҭәа еидызкыло афирма «Русико» аколлекциа ҿыц цәырнагаанӡа асцена анҭыҵ аҵыхәтәантәи аизгарақәа мҩаԥысуан. Аӡӷабцәа рхы-рҿы дырхион, рыхцәқәа ҟарҵон, доусы иӡырыргоз ацқәа алԥшааны игәарҭон. Русудан лакәзар, зегьы дрыцклаԥшуан, акы агымхандаз ҳәа. Минуҭқәак рышьҭахь иалагеит зегьы ззыԥшыз арбара. Ауаа рахь ацәырҵра иазыхиаз амодельерцәа асцена иқәлеит. Арбарахьы ицәырган 22 ацкы, урҭ зегьы еиԥшымызт. Иҟан европатәи астиль еиԥш аԥсылман ҳәсақәа рымаҭәақәагьы. Абырфын афатин ирылхыз, иқәҵаны иҟаз уҳәа амаҭәақәа зшәыз амодельерцәа улаԥш рыдхлон асценаҿы. Амаҭәақәа рцәыргара хыхәҭакны ишан, раԥхьа аӡӷабцәа баша иԥшӡоу амаҭәа рышәҵаны идәылҵуазҭгьы, аҩбатәи иаан ашәҭқәа ирылхны иҟаҵаз ашәҭ шьыҵәрақәа кны идәылҵуан. Убри аан доусы иӡырыргоз рыцқәа ирышьашәалан. Ари адизайнер Мадина Даутиа-ԥҳа лҟынтәи раԥхьатәи афлористтә шоу акәын. Асценахь ахԥатәи ақәлара аамҭа анааи, амодельер лыӡӷабцәа лыманы дцәырҵит, иааз зегьы иҭабуп ҳәа ралҳәарц. Русудан лзы ари раԥхьатәи цәыргақәҵам, уаанӡа лара акырынтә ахәаԥшцәа лыршанхахьан, аха ахәылԥаз иаҭааз уажәтәи еиҳа иалыркаауан. Даара угәы ҭнагәырӷьаауа иоуп, избанзар абри аҩыза апрофессионализм аҵаҵаны аус умҭақәа угәы ҭнаргәырӷьаауеит. Иҭабуп даараӡа ҳәа раҳҳәоит аиҿкааҩцәа, иҭабуп даараӡа аус адызулаз, лыхьӡалагьы сҳәар сҭахуп. Иахьа иаҳбаз ацәыргақәҵа даараӡа угәы иахәаратәы иҟоуп. Русудан имҩаԥылгаз ацәыргақәҵа зегьы иргәаԥхеит, ргәы иаахәеит, угәы иахәаратәы иҟан. Абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа иаҳа лассы-лассы имҩаԥыргозар, ирацәангьы иахәаԥшцәагьы, иахәаԥшуагьы ауаа рацәаҩхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҳәатәуп, амодельер лхатә бренд аӡыргара аспонсорцәа рыда ишыҟамлоз. Амобилтә еимадара Аҟәафон акәзар, аспонсор хадас иқәгылеит. Акомпаниеи амодельери аимадара рыбжьоижьҭеи акыр ҵуеит. Ари ахԥатәи еицырзеиԥшу проектуп. Русудан лидеиақәа ирыдгылоу Аҟәафон есымша иазыхиоуп ауаа рацәа еизызго аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Уажәтәи арбараҿы дара ирылшоз зегь ҟарҵеит амаҭәа еидызкылоз аколлекциа ҿыц асакара ашәҭ аҩаӡара ҳаракны амҩаԥгаразы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.